Đưm đă êlâo dih ti lăn dap kngư. Tinăn mâo lăn êa jăk, rơ̆k mda, leh anăn mâo sa čô êtam anăn gơ̆ Êdu Knul. Mâo sa hruê, pô roh hŏng Êdu klĕ mă amĭ gơ̆ bi mđuĕ, leh hmư̆ klei anăn Êdu bŏ hŏng klei krêñ mtam. Kyua čiăng bi mtlaih amĭ gơ̆, anăn Êdu kwưh akâo klei đru mơ̆ng mtao Yă Wăm. Yă Wăm jing sa čô mtao mniê kiă kriê ƀuôn sang hŏng klei jăk êdi tinăn. Snei klei dleh mơ̆ng phŭn dơ̆ng. Hlăm 200 thŭn êlâo dih, mâo sa čô mniê Mnông êkei Lao bi kuôl. Dơ̆ng mơ̆ng klei bi kuôl anăn, mâo sa čô êkei hđeh, êkei hđeh anăn srăng jing mtao êman êdei dih. Truh kơ gơ̆ êdam, gơ̆ jing sa čô êkei jăk leh anăn kƀăt êkei. Mâo sa hruê êdei, mơ̆ng phung ƀuôn mkăn nao ngă kơ ƀuôn sang digơ̆. Amĭ gơ̆ hlŏng arăng mă mtam. Kyua čiăng bi mtlaih amĭ gơ̆, anăn Êdu tui duah êlan đru kwưh akâo Yă Wăm čiăng bi mtlaih amĭ ñu. Êdu mtuôm ƀô̆ hŏng Yă Wăm, leh anăn Yă Wăm lač kơ ñu. Leh anăn Yă Wăm brei ñu mañ kahan. Sui ƀiă tinăn, mâo yơh klei bi blah prŏng. Leh anăn Êdu mâo bi mtlaih amĭ ñu. Leh mâo bi mtlaih amĭ ñu, diñu plăk wĭt ti ƀuôn. Ƀiădah phung roh hŏng ñu ăt tiŏ mdjiê diñu mơh, tiŏ truh ti kban hŏng klei. Êdu suaih nao leh anăn khăt kban klei anăn. Hlăm klei bi blah anăn, Êdu mâo klei dưi prŏng. Leh anăn Êdu mdơ̆ng sang hlŏng dôk tinăn. Leh ruê̆ klei bi blah anăn, phung roh hŏng ñu akâo ngă ƀĭng găp. Leh anăn lui jih klei aguah klam bi ăl anăn. Pap mñai klei soh aguah klam kơ ƀuôn hmei đa. Mâo sui thŭn êdei, kahan Yă Wăm nao čŭ dleh tăm nah êman Êdu gơ̆. Snăn Êdu krêñ mtam yơh anăn. Leh anăn Êdu čiăng brei Yă Wăm čiu êman ñu. Sui ƀiă tinăn, Êdu nao ti ƀuôn Yă Wăm. Leh anăn lač: Êman gơ̆ leh djiê, tơdah amâo dŏ čiu ôh, tơdah snăn ih triêk lăn kơ kâo brei kâo mjing ƀuôn tinăn, leh anăn drei dua jing amai adei. Yă Wăm brei lăn kơ Êdu, lăn êa mda, rơ̆k siam, lăn anăn prŏng truh ti roh Campuchia. Êdu bŏ hŏng klei mơak, leh anăn gơ̆ lač jăk kơ Yă Wăm. Leh anăn ƀuăn jih dua tĭng truh kơ êdei srăng mâo klei bi đru mbĭt, thâo bi mguôp.